Лавккасенче апат-ҫимӗҫ ҫителӗклӗ-и, хаксем ытлашши хӑпармаҫҫӗ-и? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисемпе ирттернӗ видеоканашлура ҫак ыйтусене сӳтсе яврӗ. Валюта рынокӗнче лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Ҫавна пула обществӑра пӑлхану ҫуралчӗ. Банкоматсенче черетсем пулни те ҫакнах ҫирӗплетет. Ҫынсем банкри укҫи-тенкине илсе тӗллевсӗр усӑ курма васкаҫҫӗ. 1998 ҫулти кризиса пурте астӑваҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра халӑх тӑвар, шӑрпӑк, супӑнь саппаса илсе хунӑ пулсан, халӗ ҫынсем автомашина, хваттер, техника туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Лару-тӑру чӑнах та сисчӗвлентерет, анчах та йӑлтах лӑпланма тивӗҫ. Раҫҫей Перекет банкӗнче тинех вӑрӑм черетсем ҫук, банкоматсем те хӑйӗн йӗркипе ӗҫлеҫҫӗ. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ таварсен хакӗ ытлашши ӳсмен, хӑш-пӗр лавкка лару-тӑрупа усӑ курма пултарать. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе ҫирӗп тӗрӗслемеллине палӑртрӗ. Экономика министрӗ Элькемне тӑрӑх, лавккаче халӑха кирлӗ таварсем ытлашши тен. Дефицит пирки калаҫмалли те ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев раштав уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче Внешэкономбанкӑн сӑнав канашӗ иртни пирки каласа пачӗ. Тракторсем кӑларакан заводӑн 15 миллиард тенкӗ парӑмне тавӑрса памалли йӗркене пӑхса тухнӑ унта. Ҫак ыйтӑва татса пама Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пулӑшнӑ. Енчен те маларах завод парӑмсене саплаштарнӑ пулсан, халӗ вӑл укҫа-тенке аталанӑва яраять. Ҫапла майпа производство ҫӗнелӗ, ҫӗнӗ саккассем йышӑнма пултарӗ. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Олег Марков ҫынсене авариллӗ ҫуртсенчен куҫарса хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелли программа мӗнлерех пурнӑҫланнине каласа пачӗ. Паянхи кун тӗлне 1500 ҫынна хваттерпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен мӗн пур районта тенӗ пекех ҫак программӑпа ҫӗнӗ ҫуртсем хута кайӗҫ. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч. Ялпа яла асфальт ҫулпа ҫыхӑнтарнӑ ӗнтӗ. Халӗ тӗп тӗллев, ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртесси. Кӑҫал ҫак тӗллевпе 150 миллион тенке яхӑн пӑхса хӑварнӑ.